Dea-Gléasta go snasta ó bhróga go hata. Bhí na péirlaí agus an púdar caite go páitianta. Ní raibh sarú ar na salaí sprí na stíl na mBan ag grasí na Gaillimhe aniu. Tá lán hataí búra an seo inniuh agus ceapan ghfuil na hataí búra ag teachta arás. Tá lán gúna bhúra agus tá lán jumpsuits agus bríste timpeall an áid. Bhí arm éirí an lua mar bhí an dul seachaí Bridget Heron in Iniscúnta Chlár agus bhí ar é seo a cheangailt go dtí mo cheann. Is písa a tháinig amachchas na Alternative Hair Awards a bhí in Lúndan an Uirigh agus íon Bridget an písa seo agus tá sé go thomláin déanta as grúig. Cúisi muid agus seachtar maidin bhí ar on dul agus an smidú á déanta an sin an grúig. Agus an sin bhí an tangenta bhí na héadí sáirteáilte so sin é tú fas le déanamh ar maidin a bhí muid fósta na cúiseacht ó na seacht. In nómh na band tá siad go léir ó hálan na gúnaí álan agus na chalínóga. Chun siad na hataí le chéile agus na brógaí agus na mála. So no, an tá atmosfér an-anamh ar fad. Ní léamh na scríomh ar an spádar na fashion ag lán na mBan an seo aniu. There's na moltarí bhfuil smuinteach saolaíach agus sainiúlach stíle a lorg acu. Rowní na moltarí, Aoife Mac Cana ón spidil don ghúshmhór an mBan is galan Dea-Gléasta. Ba i níise ón sa grúan dúis don hatas diise. Ó Féile Rásaíochta grú Tigris River le Barry Gearty sa díalit, rás sa mór an lé, clíthras Guinness na Gaillimhe ag 5 híon.